aking kebaitan ng Pauline Marie Sampao, Rosie Vinuya and family, Roel and Mary Ann Vinuya, Andrea Magkamit, Brian Cruz and family, Chona Arceo and Ronnie Sikat, Antimurin Parakaring Mayangwabie, Francisca Flores, Enrico Rodolfo Magtoto, at Guadencia Balbag.
King lagyoning igpa, ang puning anak, ang puning Espiritu Santo, Amen. ing grasya at kapayapaning Ginoo, mantabi kay kayungan. At keka antimony. Kapatad ging iti, kay katayang pagumpisan ing panuning Kwaresma, ing 40 aldon ing kay katang pamanalangin, pamakigugnayan king Dios, king kay katang pamagayuno, at lalong-lala king pamanyapat mayap karing aliwa. Kapamanatanan ting paglubtamo, kaniting panawon, tunepin mi po ba nalantamo, at tuken ni Jesus, bistaman king dala ning kayang kasakitan. Maganap ya po ing rito ning pamanisi, king rito ning pamanguskos abo. Manalangin tamo. O Ginoo, paggalamo kay kaming grasya mo, ban apagmulan mi king banala pamagayuno, ing pamipatibe mi king biyeming bininyagan, king pamangawat mi karing kekeng sarili, mi pagkaluban kesanang sikanan lumaban, king espiritu ning dewakan. Itiadan mi kay o Diyos, king kapamilatan ng Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiat maghari kang biyamon ding banalay espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibot, king libro ning Propeta Joel. Inya ngeni pa, inginuyay magsalita. Magbalik kayo kanako kambening kabilugan yung puso. Mag-ayuno, pasitangis at magkalungkot kayo. Aliwa ing imalan, asusulod yu, ing gagabakan yu. Nunering puso yu, ilang gabakan yu. King ginungke kayong Diyos, magbalik na kong pasibayo. Uling paway ang lunos at pakalulu. Banayad king pamimwa, kitmonyo king kanaka. At makasadyang mayurong king makatibing paruso. Nino'y makasabing, eya magbalik, eya mo manaliwa isip inginong kay kayong Diyos, banting upayang king pa maglabas na, magrakwan niyang metong akalam. Kalam, gamit yung miyuman, king pamidawon ayin akakanan. At ayin ay naman, king ginong kay kayong Diyos. Tsupanyeng tambuli, king Sean, mibandu kayong masusing pamag-ayuno. Maus kayong banal na pamitipon. Tipunan niyo laring tao. Payaw siye ing meto balen. Panyawsan niyo lang mitipon ding makatwa. Ring sablang anak, tipunan niyo lang. Wah, pati na ring bingot apasiswan pa. Pati na ring bayong kasal. Payawas silang lumuwal balera, bad ilaman, datang lang. Pilatan ning portiko at ning altar ding pari, ding ministro ning Ginoo, tumangis la. Bustan yung sabyanda, patawaran me, ginuing kekang balen, me pabore ni bilada kamarinayan, ing sarili mong pibandyan. Banding bansa, era kami libakan at gawan pikanyan. Ban era asabi ring tao nuka rin pa mo, antayo mo ing karelang Diyos. Ing Ginoo kanita, lingkas siya lugod king kayang labwad. May lunos siya king balen, akayang pinili. Ing amanon ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Inumalunos ka, uling mikas sa
Saludos ka kanako, O Diyos. Agpangking kekang pakalulu. Pauli ning maragol mong ganaka, papdan mo ing sablang dewakan ko. Wasan mo kong malinis king sablang dewakan ko, king kakong pamikasala, linisan mo ko. Malolos ka, muling di kasala kami. Malolos ka, muling di kasala kami. Uli nga kilala ko laring kakong dewakan, at siyang parati king kaisipan ko ing kakong pamikasala. Ikakabud ing pikasalanan ko, ala ng aliwapa. Ing marok depatan ko, king arapan mo. Malolos ka, muling di kasala kami. Malolos ka, muling di kasala kami. O Diyos, ilalang mo kong metong nga pusong malinis, at tinan mo kong metong abayo at matatag nga espiritu. Emo ko tatabi king kekang arapan, ni eme sana pagkahit kako ing espiritu mong banal. Malolos ka, muling di kasala kami. Malolos ka, muling di kasala kami. Ibalik mo kako ing kaligayahan ning kekang pamagligtas, at papanatilian mo kako ing diwa ning lub amalam. O ginubos yan mo ring labi ko, baning asbok ko ipasyag na ing kapuryan keka. Malolos ka, muling di kasala kami. Malolos ka, muling di kasala kami. Malolos ka, muling di kasala kami. Pamamasang ibat, king kadwa ng sulat San Pablo, king kapulungan, Karin Corinto. Kapatad, anyati kami keti bilang pekakatawa ng Kristo. Ang tinamong in Diyos mismo, yaing mamawus ke kayo king kapamilatan ni. Yaing ating kayawsan ay pinasbok ni ke kayo, king lagyo ng Kristo, antiya keni. Sumut na kayo king Diyos, Kristo, alayang gewang pamikasala, dapot ing Diyos, alang-alang kay katamo, biriyan ng meritkan, king kay katamong pa mga kasalanan. Bangket aking pangayagong tamo kayo, meritkan tamo, king panga makatuliran, king Diyos. King pangalawak mi king obra na ning Diyos, yayawos mi, nisan po,
king kapanandaman yu, ing eyo paboren masayang, ing tinggap yung grasya, king Diyos. Uling sa sabyano, king panahon na karapat dapat, pekiramdaman da ko, king aldoning kasalanan, seupan da ko. Lawen yu, ingeni yanay panahon, akarapat dapat. Iti, yanay ngaldo, ning kaligtasan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Pasyasam, ingutos na yang pamintuan. Ginong Jesus, Ginong Jesus, ligaya't kapurian keka. Ginong Jesus, Ing Ginoo man tabi ake kayo, At keka antimuri. pamamasa aking maya pabalitag pang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginoo. King panonita, Jesus nga nakaringke nga lagad. Eyo pagparangalan king harapaning balen, ignano mang dapat yung kabanalan, ban mayaws lang mo pansin ke kayo ring tao. Uling king makanya na paralan, ala na kong panayan pang ablas, kinging payong at sibanwa. Inya po ang maglimos kayo, king merong akalulo, eyo gagawang marula bagay iti. Uling anti kanya ning daraptan na ring hipokrito, karing sinagoga, at karing dalan, gagawin di tibalang manikwang kapuryan karing tao. Sasabihan kong tutuke kayo, tigab na naketi pa yung karilang ablas. Dapat pinong maglibos kayo, gawan yung tasahan ng agyanging peka matalik yung dining kakaluguran, nabalo ing minglibos kayo. At inging payo, amanakit, king sablang marapat king makalihim, ablasanan na kayo. Ning manalangin na koman, iyo pakyapusan ding hipokrito. Mapadlang tatalagad at manalangin kilub ding sinagoga at karing sulok ding dalan, ban kanita makwala pansin ding tao. Sasabihan kong tutuke kayo, tinglab na nakiti pa yung karilang ablas. Dapat ikay nang manalangin kayo, munta kayo karing kwartuyo, israyeng pasbol, at manalangin kayo kinging payong mayayakit. At inging payo amayakit, king sablang daraptan yo, king makalihim, ablasanan na kayo. Neng magayuno kayo, kung malula malupa, kalupa daring hipokrito, lakad-lakad lang lupang danupan, banketa, abaludaring tao, king magayuno lapid. Sasabihan kong tutuke kayo, tinggap na naketi pa yung karilang ablas. Dapat neng magayuno kayo, manimu kayo, at manyukle kong miyamasamas. Ban kanita era abalo ring aliwa, king ikayo, magayuno kayo. Bukod mo inging payong manakit, ing sablang mararapat king makalihim, ya ing makibalo. At inging payong manakit, king sablang marapat king makalihim, ablasanan na kayo.
Kaluguran kong kapatading mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian keka, O Kristo. Yan pong kapampangan yung kikatang misa. Gusto kong malaman, meron pong mga Tagalog dito na hindi nakakaintindi ng kapampangan. Pagtaas ang kamay, ay mangilan-ngilan. Sige, paminsan-minsan, magtatagalog po ako sa inyo. Sisimulan natin ngayon ang panahon ng Kwaresma. Kwaresma means 40 days, 40 araw. Nauna pa yan, mga 2-3 years ago, meron tayong tinatawag na kwarentina. Yun din pala, no? Yung kwarentina ay hihiwalay ka sa isang lugar upang hindi ka makahawa sa mga may sakit. But this Lenten season, parang iba naman yon. Tayo humihiwalay, meron tayong tinatawag na desert experience in order to become great. Para tayo maging makitang mabuti sa harap ng Diyos. At siyempre, taon-taon pinapakinggan natin yung ebanghelyong ito upang makita kung ano ang sikreto ng Kwaresma para tayo mapabuti. Alam po ninyo, yung mga sa matandang tipan, yung mga propeta, sila ay pumupunta ng disyerto, nananatili sila doon for 40 days. They are fasting. And this is what we are commemorating. Jesus also moved inside the desert in order to practice, siyempre, yung fasting, prayer with His Father, and doing good works. Kahit na may mga kamandagang ahas doon, siya ay nanatili. Yan ay paglaban. It's an acid test for a prophet to stay in the desert for 40 days. Nung nag-aaral kami, tinanong ko yun kay Bishop, ngayon Cardinal Ambo, siyang professor namin. Totoo bang nanatili si Kristo sa disyerto for 40 days and 40 nights? Hindi siya namatay o fasting for 40 days? Kaya, kung kakayanin. Tayo rin, kakayanin natin. Yung fasting natin ay yung mga edad 14 to 60. Ay, kumain ako ng kari-kari kanina, fried chicken. Yung fasting natin bilang Katoliko, 2 na lang. Ngayong Ash Wednesday and Good Friday. Tapos di pa natin ma-practice. Anyway, meron pang bukas. Meron namang alternative ang sabihin natin. Ano po? Ito ang Kwaresma, ang pagpasok natin upang mapalapit tayo sa Diyos sa panalangin, sa pag-aayuno, at siyempre sa paggawa ng mabuti. 40 days. Why 40 days? Ang daming mga 40 days sa Biblia. Natatandaan ninyo, nung bumaha, panahon ni Noah, umulan ng 150 days, pero bumaha ng 40 days and 40 nights. Talagang mamamatay na ang lahat ng mga nabubuhay dito. At ganun din, yung mga prophets, yan, 40 days and 40 nights they stay in the desert. And of course, Jesus Christ, yung pagpasok niya dito. At hindi naman talagang eksakto. For example, when you count the days from today, February 18, up to April 2, hindi naman perfectong 40 days yan, pero malapit na malapit doon yung 40 days na ating binibilangan. Napakatindi, napakagandang simbolo. We start with our celebration with the imposition of ashes, and then this will end on our Easter Sunday vigil this coming April. Ano po? Yung abo ay ang tanda ng ating katapusan. Pinalitan na po yung formula dyan. Nung una, Genesis 3 verse 19. Remember, from dust you came, and to dust you shall return. King kapampangan na kakaba, ganakan mo tao, ba't ka kingalikabok, muli ka naman kingalikabok. Makanya ning kaya katamo, this na niya po ita, mga 1972 hanggang before 80s. Yapo yung gagamitan data. Ganakan mo tao, ba't ka kingalikabok, muli ka naman kingalikabok. Pero, ngayon po, Mark 1 verse 15 sumisi ka rin kasalanan mo at salpantay ka king maya pabalita. Kasi, tayo nagmula sa abo because of the book of Genesis as it was depicted there in the creation story. Ang Diyos daw, nang naglalang siya, sina Adan at Eva,
kumuha siya ng alabok at nangako siya, pwede niyong kainin ang lahat ng pagkain dyan. Maliban lamang dito sa halamang ito, the tree of good and evil. Pot makanyan, karakal na rin tanaman, libo-libo lang, karakala pwedeng kanan. Nung saning bawal, yapa yung penganda. Manya, maning bawal. Sabihan ko kayo, karen diabetic ay ice cream, chocolate, soft drinks, kanyaman, Nung saning bawal, yapin yung manyaman. Pot makanyan, yapin, ang daming bawal, yun pa. Sabi ng ahas, si Satanas, kainin mo yan, masarap ito. Ay, tingnan mo, ang sarap ng mansanas. Di naman po talagang mansanas. Ay, binabawal kami ng Diyos, sabi ni Eva. Hindi bawal ito. Kainin ninyo, magiging kamukha kayo ng Diyos, sabi niya. Hindi, bawal sa amin, mamamatay daw kami kapag kinain namin yan. Hindi kayo mamamatay. Magiging marunong nga kayo kapag kinain nyo yan. Natukso si Eva, kinain niya, binigyan pa niya kanyang asawa. Then nagkasala siya. Nagkasala sila, yon ang una, tanda ng kasalanan at kamatayan, ang kawian. Nung una walang kamatayan, pero nung sumuway tayo sa Diyos, pumasok ang kamatayan. Yan po ang ating inaalala. Ibig lang sabihin, tayong lahat ay mamamatay. From dust we came, and to dust we shall return. Babalik at babalik tayo doon. Sunugin mo ang mga nasusunog, yung kahoy. Pag sinunog mo, nung mangyayari, magiging siyang abo. Yung kahit na halaman, kahit na malaking lagsyan, kapag masunog, magiging abo. Kahit na yung bahay, kapag nasunog yan, magiging ding abo. Yung tao, kapag nasunog, kapag namatay ang tao, magiging siyang kalansay muna. And then, paunti-unti magiging siyang abo pagkatapos yon. Pero nakakatakot, nung panahon ng pandemya, nasanay tayo sa cremation. Pero sa point in our history that we do not allow cremation kasi we believe in the resurrection of the dead. Ay, pero by Pope Francis, kasi yun na yung pandemya, para di makontain yung virus, sinusunog yung ating katawan. Pero paalala, ito ay katapusan ng ating buhay. Pero hindi lamang katapusan, meron pa. Kaya pinalitan yung formula from Genesis 3 verse 19, remember, from dust you came, to dust you shall return. Meron pang pag-asa. Kaya nga, pag ma-imposition kayo ng assess, yung sasabihin ng EMDC ng pari, sisyan mo na rin kasalanan mo at salpantaya ka king may pabalita. Hindi tayo nagtatapos sa kamatayan. Merong buhay na walang hanggan. Meron tayong pag-asa. Kung tayo nagkakasala, pwede tayong magbalik loob. Pwede tayong sumisi. Kaya itong panahon Kwaresma ay panahon ng pagsisisi sa ating kasalanan at pagbabago ng ating buhay. Tignan ninyo, yung kabataan, nagbisa ko kanina sa mga elementary. Tignan niyo yung mga halaman, nagbabago yan sa kanilang anyo. Hindi nilang nawapansin. Yung ahas, nanuna kasi nga sa karetang, hindi kayo mo nakit kayong pader, akit may itang balat na lupi, itang pipaglupyanan, maglupi lang, manaliwala balat, deng ahas, at tangaus kanita. May ko pa mong favorite subject kanto yung elementary ko, science. Anong tawag natin doon? Yung process na from yung original scales, tapos magiging alpihan siya, molting ang tawag natin. Yung mga halaman, lonyoring almendras, mamulong na rin, kaya katang nara ka rin, makakalbo na rin. Pero pun kayo manaliwala, bulong, ganding almendras, agyang pong rengasan, wala pa pansinan, manalwala po kaliskis, agyang dening manok, bal manalwala man detang bulbul da, ating tao, itaw na rin kaya katamo, nung kaya paretoki, ining Kwaresma, yung kayo saning kaya katang pamagbali kalub, pahamagbayo king kaya katang pamibiyebye. At tatlo rin suggestions. These are only 3 suggestions in order to combat evil. Number 1, prayer.
Ning mga kadita mo itang taimtim mapamanalangin nga ng Jesus. Pag tayo nananalangin, yung taimtim na panalangin. Kailangan natin yung panalangin, my dear brothers and sisters. Ito ang magiging daan ng ating pagiging matatag sa ating buhay. Kaysa sa aming mga pari, every last Monday of the month, meron kaming recollection. Kung minsan may hindi na dumarating sa aming recollection, twice a year meron kaming retreat. One week yun, bali 2 weeks, meron kaming retreat. Minsan meron paring din na nag-a-attend. Pero sabihin ko sa inyo, pagkatapos noon, hindi na namin pala kasama. Nag-iba na ng landas. Kung may sumakabilang buhay, sumakabilang bahay sa inyo, meron din kaming mga pari na ganyan, Pero panalangin natin, pag hindi na tayo nananalangin, malakas tayo sa tukso. Sabihin ko sa inyo, para ma-combat yung tukso, panalangin ang importante. Secondly is our almsgiving. Pagbibigay ng ating ari-arian. Alam niyo po yung Alay Kapwa program natin, niya pinding kaya katang kolekta, ay pamibigay kayong finance, bidalala kayong sakop, meron tayong Alay Kapwa program. We fast that for the sake of fasting only. Nagpa-fasting tayo, inaalala natin yung mga mahihirap. Meron tayong 500 scholars sa Archdiocese na tinutulungan because of this Alay Kapwa. At during the time of calamity, rainy season o kaya baha, pagtulong natin yan. Fondo ng sakop, At thirdly, yung ating pag-aayuno. Nabanggit ko na, fasting, para maipakita natin naman na kailangan din natin magsakripisyo. Para ampatan tawing kay katamong kasalanan, kailangan isaryata yung kay katang sarili king sakripisyo. Ang naka-importante, dakala sakripisyo yung gawan tamo, nyalo nyo rin kay katang Stations of the Cross, din kay katang liturya kakabadala, dapat magsakripisyo tamo, karing kay katamong liturya, at kay katang pamibiyebye. Yung nag-fasting sa inyo, salamat. Pero there are also a lot of fasting. Pwedeng other alternative. Kung umiinom ka, subukan nyo naman ikaw paminam alialak nga ko. Ngayon Quaresma, niya pong Chuke Sakop, banggitan kayo po, Father Ed Panilio, contest kami, Din ka, siyempre, abinin. Tang miminom, ngayon Quaresma, lakoy pa mo. O kaya si Cindy, yung nga si Cindy kanita, ay kasakit mo naman. Nung kasindi, for 40 days, ay pagkasakitan da. Pero, so nga practice mo, ay lalo tayong pong masaya. At iningkikatang pahintungulan. Sana pin, iningkikatang Quaresma luluban, tuning panahon ng grasya. Potang wilabit aking Diyos, karingkikatang pamanalangin, tayo mapalapit sa ating kapwa-tao sa pagbibigay ng ating tulong sa kanila at mapalapit tayo sa ating mga sarili, sa ating ayuno, sa ating kahinaan na pwede nating palang magawa sa tulong at awa ng Diyos. Bendis na nakatangan ng Abong Ginoo. Amen. Talakad tamo po ngeni para king pamamendisyon ning abo. Kapatad, manigaputang mipnong kapangbaban king Diyos ay patamo, banang ipaggalubing maglapo ng grasya at bendisyon. Kaniting abo ay pupukaring kay katang buntok ngatang manalangin. O Diyos ay pami, matatagkil ka panamdam karing mapangbaba at patawaran mo rin tunay sisisi. Malugod mo ang tingiran ding panalangin mi at itugtog mong mipnong kalam alob, bendisyonan mo, karing talasuyo mo ang inibububuran mi, king buntok kaniting abo. Bendisyonan mo lang, ban king pamantun, daking pawaganing Quaresma, pangaintuliran ng miras mga linis sa puso, karing aldorang pamagmasusi, king misteryo ng kaligtasan, ay natanake kami ng anak mo, i Heso Kristong Ginoo mi. Amen.
Ibalakad tapong eni para karing panalangin pangmalda. Kapatad, king balang panahon, kailangan tangang manalangin dapat lalong-lalo na kaniting panuning pamagsadya king pangasubling mebye. Karing balang panalangin pakibat tamo, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Banding Kristiyano, no karin man, makibat la king amon ning amano ning Diyos, kaniting banal na panahon. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Banding tao, no karin man, magobrala para king kapayapan. Ban agawadala reting aldo kalugod-lugod, a panahon ning saup ning Diyos at ning kaligtasan. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Banding sablang may kasala, o may ligamgam na, o may rimlana kasalpantayanan, may balik lalub king Diyos, kaniting panahon ning pamaksot. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ban itamungan, mabiyasa tamong sumisi, at painggulot king kasalanan, king kabilugan tamong puso, at maglarin king kasiran, ape pasarira reti king biering kapatad tamo, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Oy pa, ipaintulot mong makapagbalik yung mipnong kapanaligan keko, ing balayan mo at sumuyang mipnong kalinisan na puso. Itiyadan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, banding kay katang daon matanggap la arapaning Diyos sa mayipayang tuto. Tanggapan na sana ning Ginoo iting daon karing gamat mo. King kapuriang po ning kaligaya ning lagyuna. King kasaplala tamo at ning mabilog ng banal na kapulungan. O Ginoo, paniga po mikeka, ikabing miyampang kaniting sakripisyo, king mumuna ng aldoan ng Kwaresma, ing lalo kesang mirinan tetaga na loob, lumaban king marokming kayungyungan, kapamilataning pamanisimi at ing dapat ming mayap, ibating mo yung sablaming pamikasala, babi nga pagmasyemip nung kalausan na loob, ing pamilasan ng buktong mo na ki Heso Kristong Ginome. Ing ginoman tabi yake kayo, At keka antimori. itas sila ring puso yon. Makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuloy. Tunepin, karapat dapat at matulid, sukat at makakabos, ing pasalamatan na kang parati numan ka rin pa, Diyos king alangang kalubos may ipaya. Pigkalabo ka rin anak mo, ing pagmasusenda bano-bano iting piyestaning kaligtasan, king mibnong tulat kang bening malinis sa kaisipan, magbayo saning kayong king pamanalangin, at pamanyapat mayap ka rin kaparaming tao, kapamilataning pamagmasusimi ka rin misteryo, ang magkalupanibayang bik kay kami, bangkanita ka rin sablang bagay ang patdapat mi, apakilala mi tunay kaming anak ng Diyos. Ulinita, kambering sablang koro, ding angeling banwa, daralit kami king ligaya mo at ikami nga aming magkanta. O Diyos ng upaya at sikanan, pupurianda ka kapamilatan ng anak mo, Yesu Kristo, ang daratang king lagyo mo. Yung amanong magdalang kaligtasan, yung gamatapano, abot mo karing makasalanan, yung dalan pa yung turo king kapayapan. O Diyos sa igpami, mi palaut kami keka, dapat kapamilatan ng anak mo, binalik mo kayong pasibayo. Dinaune king kamatayan, kanita magbalik kay lubkek at akit ming dalan papunta king metong at metong. Uling nita, pag masasamiting pamakisot, kakamtan ng Kristo para kay kami, panigapon ngayon po banalan mo sa ating kalam, king itugtugmin kay kang Espiritu, ban magawa ng katawan at daya ng anak mo, kabang tutuparin ming peka panabili ng daptan mi. At tatandaan mi pa, kanitang benging dinauning bena para kay kami, kabang misulusulo laking apunan, kinwaning tinape, pepasalamatan at pinuri. Piraso net binyene kaniking disipulo nga na, kuwananyiti ikengan at kananye, ulingiting kanakong katawan, amidawan, para kay kayo. At makanyan mo naman, kay batingapunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka,
binyene kariking disipulo nga na, punanyiti kongan minum ko kaniti, pulingiting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at tingalangang tipan. Ami mo po, para kikait para karing sablang tao, ban kita mi patawaran na ring kasalanan. Daptanyiti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayo po yung misteryo ng kasal pantayanan. O Ginong Diyos mi, pinibala ni kay kami nga anak mo iting waganing kayang lugod. Pagmasusiming kapigagan na kaniking kapatayan pangasbili ng mebye, at darami kay kay ting grasyang pigala mo kay kami, ing sakripisyo ning pamakipagkasundo. Gawan mo kay nga sanang metong kingalanganggang dawon, kamben ing kay kang talasuyo, ikamingan, maki san metong king kapasalmatan, kipnuan king kay kang espiritu. Manansang iting espiritu papanatilian na king pamaksan metong king kaming papa, ilewa kalabing apat, ipulorentinim king arsobispo, ding pari, diakonoti sablang tao. Igpa, bustan mong banal mong iglesia, maging tandaning pamisan metong, at maging dalanin ng kapayapan mo. Inaos mo keng mitipon-tipon kay tiyato, makapadurot king lamesa ng kay kang anak, tipunan mo laan man sana king gamat, king ganap papamisan metong, ding taong may alwalahi salita at paralan king biye. Tanggapan mo lang naman king kang kayarian. Ring kapatang miyango na biye, ang yani matutod na king geno. At ing sablang memo na keti king yato. Ika mong mukod makibalo king kasalpantayanan da. Ban kagom ning na birhen maringin doning Diyos. Kambe ng San Jose ng esposo na at ing sablang santo. Matula king may sulo-sulo king ganapakapayapan. King bangketi ning bayang Jerusalem. Kambe ng Yeso Kristong ginomim. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, igpang mayupayang tutu, kagumning Espiritu Santo, pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalanangga. Pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalanangga. Ing Diyos, igpatay ang malugod at mapamatawad. Maustangin ning mipnong kapangbaban, king igpatang at subanwa.
Kabus mo kami Ginoo king sablang marok, malugon mong ipagkalubing kapayapan king panahon me. Ban king sawap ning kay kang pakalulo, parat kami kabus king kasalanan, miligtas king kaligaligan. Kabampan naming panitang Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian at ing kayo pa yan, ang ponin ligaya, manggaman king alanang. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. Emos hababalikdan din kay kaming kasalanan, dunilawan ming kasalpantayanan kay kang iglesia, pamayapan met bilugan agpangking kaburyan mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabe sang parati kay kayungan. At keka antimuro. Ipakit tapong ining misasan metong tangan king kapayapan. Kaluguran kong kapatado, ining ginutang Yesu Kristo, ing kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning iyatu. Papalad tapoy tab sa blang lalapit, tatanggap ang ponsasal pantaya kaya, Ginoo. O Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat iyagkas mi ay nga mano mo, kumayap na ako.
Halakad tapo. Manalangin tamo. O Ginoo, pasalamat kami keka para kaniting sakramentong tinggap mi. Paggalam na kami sanang kasopan. At bal magayuno kami king makatula keka at makapalda naman ke kami. Itiyadan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Kapabaluan po, salamat kay kay Megaten, karakaltapon nakataka sa kaniting Merkulis de Ceniza. Dapat pala pa nitang may kususan abual doldo, banda pa nitang marakal ne po. Balangal daw po kayo tita ng misa, Webis, Biyernes, Sabado ne po. Kayong Sabado, yapi na po yung kay katang Concordia Pilgrimage. Tapo alas 12 ni Pogto na registration, alauna Marian Talk, at itapong coronation rite. Si Jack Bacanita, miragdagan kening diwan na ning kay katang kapag masosyan, prosesyon ampo itang misa ning kay katang arsobispo alas 4. Kanya po Sabado dito, February 21, itam tao kabetikan simbatam po ne. Ala na po anticipated mass kay Sabado, yapi na po itang misa, kitang alas 4 rin at panapon. At balang Biyernes, at itapong pamang istasyon ng Cruz, alas 5 at panapon. At keng kaduang Webis, at itapong kumpisa halang bayan. At niwaran sa ating iglesia, misal muman pabanwa, makapang pisal tamo. O ini po yung oportunidad na mga pisal tamo, alas 6 po ng Bengyo, even maranon pa kanita. Mga apulo o 12 kepong paring papakumpisal, niya pwede ko pang mamili, kaya rin nungnukan ko ang mga kumpisal. At puta marinera ka na ako. Labi kayo po kaduang paring pakumpisal, keng kaduang Webis, February 26, alas 6 ng Bengi, hanggang alas 9 po ng Bengi itane. Pero maranon kayo, bang kanita, kaya rin magkumpisal, pwede na akong mumuni kanita. Kaya hanggang sasahop, nakalbong nakalas salamat. Inginoman tabi yake kayo, At keka at antimurin. bendisinakongan ning mayipayang Diyos, ning Ingpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mida metanak ing kapayapan, papagbadalan iting panuning Kwaresma. Salamat Salamat, King King Diyos. Diyos. Maya pabingi po kaya kaya. Isang paglalakbay
masangang landas ay may kahirapan. Kung ang lungkot o panganib sa'yo'y biglang dumalaw, o kung ikaw ay mapagod sa bigat ng iyong pasan, Panginoon ang balingan, Panginoon ang asahan. Wika niya'y halina, lumapit sa akin, kayong mga